olmazsa olmaz benim için de mesela olmazsa olmazım tıpa. Kulak tıpası. Hayatta tıpasız uyuyamam. Kulak tıpası. Bu denize girerken yok mu taktığımız şey? Evet. Hayatta yani uyuyamam. Çıt sesine kalkıyorum ben. Peki Allah korusun. Ay, benim aynı önemli şey bir aklıma geldi. Vallahi herkes evde. şey diyor, eve hırsız gelsin. Aman Aynen. dedim alıp soysun götürsün. Zaten hırsızı görsem ben kalp krizinden ölürüm yani. Aman yok kıza oturdum ya, yattığım yer kesinlikle sessiz olacak. Şimdi sitede 2 tane köpek var. Biri susuyor, biri başlıyor. Biri susuyor, biri başlıyor. Artık bende travma oluştu. Takıyorum tıpalarımı. Biraz da televizyon sesini açıyorum. Oh ne güzelmiş. Bir arkadaşım var. Onun kocası horluyormuş. Ne? Horluyormuş. Horluyormuş. Hatice şu tıpalarından getirsene bana diyor. Hiçbir şey duymuyor musun? Vallahi duymuyorum diyorum. Dünya ile ilişkim Ya kesildi. horlayan bir eşin olursa? Hatice? Ay hayatta denk gelmedim mi? Geldim. Ee? Ya bir gün yurt dışına konsere gittim, işte eski eşimden bir tanesi. Horluyor. Benim de insanları böyle rahatsız etmeme gibi bir şeyim var, özelliğim var. Edemem yani. Aldım yorganı, yastığı, girdim küvette uyudum, biliyor musunuz kızlar? Sabah eşim geldi. Hatice ne yapıyorsun dedi. Uyumaya çalışıyorum. Sen niye gittin, adamı gönderseydin? Ondan sonra yani yok yani diyorum ya işte Eve insanları dönünce rahatsız de adamı mı edemiyorum. gönderdin? Eve dönünce ne oldu? Küvette Yani yatmaya eve devam dönünce, etmedin. vallahi dedim, dedi, şirkette yat dedim birazcık sen. Ben evim biraz, çünkü yatak odasında yatıyor, bazen salona geçiyorum. Oradan bile yani garip ses çıkartıyor ya, çok İnsan garip. bir sese Yani takıldı. böyle bir ses yani, yemin ederim. Bazen rüyaya dalıyor, ayak falan atıyor, bir şeyler tekme atıyor. Çok tuhaftı yani. Nasıl ses çıkarıyor? Sanki aslan kaçmış içine, yemin ederim. Ya bütün cinslikler beni buluyor. Ya çekiyorsunuz galiba bunu, bilmiyorum, çekiyorum ya da.